uile a' feitheamh air an Tighearna, airson gun dèan an Tighearna dhuinne na nithean nach urrainn dhuinn a dhèanamh dhuinn fhìn, ar beannachadh. Agus a bhiodh sinn air smuaintean a thoirt dhan teagasg ann an 14mh caibideil ann an Exodus, mar a leugh sinn, Exodus chapter 14, agus leughaidh, agus aig a' 14mh earrann, 14, verse 14, cogaidh an Tighearna air ar son, agus fanaidh sibhse nur tost. Agus gu sònraichte, 15mh earrann, agus thuirt an Tighearna ri Maois, carson a tha thu ag èigheachd riumsa? Abair ri clann Israeil dol air an aghaidh. Abair ri clann Israeil a dhol air an aghaidh. Air an aghaidh. Agus tha sinn a' dol co-dhiù a dh'fheuchainn a dhèanamh oidhirp beag no mòr air beachdachadh mar a tha Dia air teagasg dhuinne, Eaglais Chrìosd air an talamh, agus dearbhadh oirnn mar a dhèilig an Tighearna ri clann Israeil. Tha e fhathast sònraichte anns an t-saoghal a th' ann an seo. Tha daoine fhathast a' dol a-mach air a chèile air an son. Agus tha nithean sònraichte mun timcheall againn a' beachdachadh ris clann Iùdhaich is Greugaich agus Albannaich agus rìoghachdan an t-saoghail uile. Ach 's cinnteach, tha fhathast gu bheil iad seo, ma bha iad sònraichte ann an tìr na h-Èipheit aig an àm a bha ann an seo, ma bha iad nan tràillean ann an sin, agus tha fhios againn gun robh iad nan tràillean ann an sin 400 bliadhna, agus iad fhèin cho eu-comasach air an saoradh fhèin. Chan eil fhios, nuair a bhios sinn a' dèanamh samhlaichean mu thimcheall nithean talmhaidh, a' beachdachadh orra ann an solas spioradail nèamhaidh. Chan eil fhios nach smaoinich thu fhèin, no mise orm fhìn, agus thu fhèin ort fhèin, cionnas a b' urrainn dhutsa no dhòmhsa thu fhèin a thoirt a-mach às a' chumhachd tràilleil, saoghalta, dorch, peacach, às na lorg an Tighearna thusa agus mise. Agus a' beachdachadh mar sin, tha sinn a' dol air ais agus mar a tha, tha mi cinnteach, tha fhios againn uile, agus sinn co-dhiù ag oidhirpeachadh air a bhith beachdachadh saoghal a chruthaich Dia, chruthaich e na nèamhan, chruthaich e an talamh. Bidh daoine, san fhios nach bi daoine a' beachdachadh air na reultan, agus chan e a-mhàin gu bheil àireamh nan reultan aig an Tighearna, 's nach eil sin aig duine beò fhathast. Dh'aindeoin an adhartas a bhios sinn ag ràdh, ò, cho adhartach 's a tha sinn, mar a tha sinn, mar a tha sinn air foghlam a leithid siud 's a seo. Chan eil sinn a' ruighinn ach iomall. Eadhon cruthachadh an Tighearna, gun luaidh air saoradh an Tighearna, agus tha sin na còir aige ri na mhìorbhailean uile mu thimcheall ar slàinte shìorraidh tre fuil a' chruinn-cheusaidh. Agus tha, agus na leugh sinn an seo, 's tha mi cinnteach nach eil duine às an taigh an Tighearna a-nochd nach eil tuilleadh agus eòlach air mu thimcheall a' mhìorbhail a ghabh àite an seo aig a' bhùth-thruagh. Agus a-rithist leugh sinn, tha sinn a' creidsinn gur e Muir Ghalile a bh' ann, agus Peadar an sin, agus an Tighearna Ìosa Crìosd ag imeachd air an uisge. Agus a-nis tha na deisciobail, o, 's e spiorad a th' ann, chan urrainn gur e a th' ann, ach 's e a bh' ann, agus bha e ag imeachd air na h-uisgeachan. Agus nuair a, chan eil fhios nach eil thu fhèin, tha mi fhìn aig amannan dhar beatha, agus tha Peadar, 's tha e ag ràdh ris, iarr ormsa a thighinn thugad. Agus ma tha duine againn ann an taigh an Tighearna a-nochd, agus duilich, ag ràdh riut, thigibh, a chlann, èistibh rium, agus, ach cionnas a tha mi a' dol a thighinn? Cionnas a tha mise, mar a bha Peadar, ma tha mi a' dol na h-uisgeachan? 'S cinnteach nach b' urrainn dha sin a dhèanamh. Agus tha sinn a' feuchainn ri faighinn a-steach ann, mar a tha Dia an Athair, Dia am Mac, Dia an Spiorad Naomh, trì pearsachan na Trianaid a' dearbhadh oirnn. Bidh am fìrean beò tro chreideamh. Nuair a thug Peadar a shùil air falbh bho Chrìosd, chaidh e fodha, mar a leugh sinn. Nise, 's iomadh cumhachd a tha san t-saoghal a-nochd airson do shùil-sa agus mo shùil-sa a thoirt air falbh bho Ìosa. Feuchaidh sinn faighinn a-steach an sin. Ach feuchaidh sinn beagan co-dhiù a ràdh mu thimcheall cò a' mhuinntir a th' ann an seo, cò iad a tha, tha sinn a-steach na beagan co-dhiù, mar a thug an Tighearna clann Israel, cha b' e sin an t-ainm a bh' orra aig an àm sin, ach mar a thug e Iòsaph san eachdraidh iongantach, iongantach a th' ann an sin, mar a chaidh iad a-steach a thìr na h-Èipheit. A' freastal a dha Dia airson an toirt a-steach a thìr na h-Èipheit. A' freastal a dha Dia às dèidh na 400 mìle, 400 bliadhna airson an toirt a-mach à tìr na h-Èipheit. Agus a-nis, 's e Dia cùmhnant, Dia Israel, Dia Abraham, Dia Isaac, Dia Iacob. Gainneamh na fairge, na reultan anns an adhar. Tha iad a' gabhail fo sgeann àrd-dhaoine, cha b' urrainn do dh'Eòin, nuair a tha na mìltean, na mìltean ann an siud, ann an leabhar an Taisbeanaidh, agus cha b' urrainn dha an cunntadh. Agus tha fìrinnean a leithid sin, 's cinnteach, gar misneachadh. Is nach ann idir nar làmhan a tha. Nuair a tha thusa no mise a' creidsinn, an làmh a tha agad nad shlàinte fhèin. Agus chan eil mi idir ag ràdh, bho fhuair thusa no mise Spiorad Naomh an Tighearna gad anam, bhon a' mhòmaid sin, tha dleastanasan mòra ortsa is ormsa. Airson ònlachd, agus feuchaidh sinn, mar a tha latha an-diugh, latha ùrnaigh, latha irioslachaidh, latha aithreachais, agus ginealaich a chaidh seachad, a' feitheamh air an Tighearna, ullachadh, seirbheisean ullachaidh gu an t-Sàbaid, nuair a tha sinn mar gum biodh ruighinn an àite àrd a th' ann an sin, agus sluagh an Tighearna gu bhith suidhe aig bòrd an Tighearna, ann an taigh an Tighearna, còmhla ri sluagh an Tighearna. 'S e urram, cha b' urrainn do dhuine beò an urram sin a chur ort. Dia a bh' ann. agus mar sin. Uill, tha cuimhne agaibh air na plàghan a thug an Tighearna air an Èiphit agus air Phàrao. Agus bha an Èiphit an uair sin, 's cinnteach, air rìoghachd cho cumhachdach agus a bha ann. Agus bha Israel air na rìoghachd bu laige agus bu bhochda agus bu eu-comasaiche a bha ann. Agus bha mòran aca ann, chan eil Dia ag innse dhuinn an àireamh a thug e a-mach, mar a bha sinn a' seinn às an t-salm. Ach thug Dia a-mach iad. An dòchas gu bheil thu fhèin is mi fhìn a' smaoineachadh rud a thug Dia thu fhèin a-mach às. Agus na dòighean iongantach a ghabh Dia airson sin a dhèanamh. Tha e a' dol a cheart cho iongantach, tha e a cheart cho iongantach, ged a tha rudan, agus na plàighean a thàinig ma-thà, agus tha mi gu bheil e a' tòiseachadh, gu bheil e a' tòiseachadh le fuil. Agus rinn Maois agus Aaron mar sin a rèir mar a dh'àithn an Tighearna, agus thog e suas an t-slat, agus bhuail e na h-uisgeachan a bha anns an abhainn, ann an sealladh Phàrao, agus ann an sealladh a sheirbheisich, agus thionndaidh na h-uisgeachan uile a bha anns an abhainn gu fuil. Agus a' smaoineachadh, tha na plàighean sin a thàinig air an Èiphit, tha iad a' tòiseachadh le fuil. Agus tha mi cinnteach, mar a tha fhios aig a h-uile h-anam againn, tha iad a' crìochnachadh le fuil. Fuil air an àrd-doras. Taighean Clann Israel. Agus plàg an dèidh plàig, an dèidh plàig, suas gu na 10, agus aon a' dol nas cruaidhe, agus na duilich, na bu dhuilich a bhith beò leotha na bha am fear roimhe sin. Ach thòisich e, agus a' tionndadh, beachdaich sibh air gu leòr dhaoine, dhaoine a tha ag obair anns a', chan eil fhios nach eil cuid againn an seo a-nochd anns an obair medic agus eagal aca ro fhuil. Agus chan eil càil iongantach mu dheidhinn sin. Tha sinn mothachail gu bheil fuil, gu feum fuil a bhith annainn agus a' gluasad nar corp mus bi sinn beò. Agus ge b' e dè na samhlaichean a bhios daoine a' dèanamh, cha b' urrainn sin a bhith, ciamar a bha sin, 's e a bh' ann an dath a bh' aige, an uisge air atharrachadh an dath aige. 'S rudan dhen t-seòrsa sin. Ach mar a leugh sinn facal na fìrinn, 's e siud a tha facal na fìrinn ag ràdh, gun deach atharrachadh gu a bhith na fhuil. Agus a-rithist, a' dol, mar a tha Dia ag òrdachadh a chlann fhèin, agus seo latha, mar a dh'fheuch mi ri ràdh co-dhiù, latha irioslachd a tha an seo do shluagh an Tighearna. Latha ùrnaigh do shluagh an Tighearna. Is carson sin? Tha, airson, ma thuig thu fhèin, cò, gach anam a bhios aig bòrd an Tighearna, air mothachail gu dè a rinn Dia air ar son. Cha b' urrainn gu bràth a dhèanamh dhuinn fhìn. Cha b' urrainn do dhuine beò a dhèanamh dhuinn no air ar son. Dia a-mhàin, ann an Ìosa Crìosd an Tighearna. Agus ma tha mi a' dol, na dleastanas a thug, na dleastanas a thug Dia do Mhaois agus do dh'Àron. Agus nuair a smaoinicheas tu, Tha an tòrn seo an sin fhèin againne gu bhith ag obrachadh air a bhith a' bruidhinn às an fhìrinn, ach nithean a bhith a' cur iongantas an-diugh ormsa, ge b' e dè fhiach, ach faighneachd carson nach do leig Dia Maois a-steach do thìr a gheallaidh. 'S cinnteach gun robh e cho dìcheallach, cho dìleas, cho creidmheach, cho urramach 's a b' urrainn do dhuine a bhith. Agus na ceistean sin a tha sinne a' miannachadh faighinn freagairt nas fhasa dhuinn gabhail ri àrdachadh agus glòrachadh agus Dhè, carson a rinn Dia siud, carson nach do rinn e seo. Mar gum biodh tusa no mise nas glice. Na tuigse againn air suidheachaidhean nas àirde. Bidh thu sàmhach, salmadaireach ag ràdh, rinne uile agus tuigibh gur mi Dia. 'S iomadh rud a thuig thu fhèin 's mi fhìn air slighe na beatha-sa. Ach ann an sàbhalachd a' feitheamh air an Tighearna agus ag aideachadh gur e an Dia seo fhèin ar Dia gu sìorraidh is gu bràth. 'S ann an sin a tha sinn a' dol a thuigsinn rudan nach tuigeadh sinn air dòigh eile, no ann an suidheachadh eile. Agus tha Pharaoh ag ràdh an seo, uill, tha clann Israel an seo, tha iad air a dhol air seachran an fhàsaich. Tha iad air a dhol gu slighe nach b' aithne dhaibh. 'S e Maois a thug an sin iad. 'S tha iad ag ràdh gur e an Tighearna aca a thug an sin iad. Agus cha robh coltas air thalamh gur e àite iomchaidh a bh' annta far an tug e iad an seo. Cha robh eòlas aca ann an tìr Ghòisean, cha robh eòlas uisge aca nam muir, na leithid sin. Agus chaidh an t-òrd an sin. Labhair e ri clann Israel gun tilleadh iad agus gun campaich iad fa chomhair Phì-hahirot eadar Migdol agus an fhairge, fa chomhair Bhàl-Saphon. Fa choinneamh champaichidh sibh làimh ris an fhairge. Nach iongantach an àite gu bheil Dia a' toirt a shluagh fhèin aig amannan dhar beatha. Chan eil dol a-steach againn cho soilleir 's a mhiannaicheadh sinn. Chan eil fhios nach eil thu fhèin agus no mise ag ràdh, no, uill, carson a thug Dia mi far a bheil mi, a thaobh freastal, a thaobh comas, a thaobh mòran taobhan, carson? Chan eil e coltach, chan eil e iomchaidh. Bhiodh e na b' fheàrr nam biodh sinn air a dhol dìreach tarsainn air taobh eile. Bhiodh e na bu shocair dhuinn. Ach cò sinn? Dhomh, tha an salmadaireach ag ràdh, dhomh slighe na beatha nochdadh tu. Ad làthair làn aoibhneis tà. 77mh Salm, Psalm 77. Gum faod sinn, cuimhne againn, fuair an òige faighinn tlachd mhòr, do cheuman tha san aonachd mhòr, do shlighe tha sa chuan, ach lorg do chos chan aithnich sinn, tha sin am falach uainn. Psalm 77, verse 19. Do cheuman, ceuman an Tighearna. Chan eil fhios ach cuid againn is footprints againn, agus gur e lorg ceumannan a th' ann sin. Carson lorg ceumannan? Nuair nach robh thusa is mise comasach air coiseachd. Nuair a bhios sinn còmhla ri sluagh an Tighearna is gun comas aca coiseachd. Agus bidh rudan dhen t-seòrsa sin a' tighinn a-steach. Cho buadhach agus cho cumhachdach agus a tha an Tighearna, nuair a dh'fhaodas sinn call comasan, mar mòran againne, sinn a' bruidhinn ri Michael Reilly, tlachdmhor àlainn, agus comasan sin a' falbh, comasan corp, comasan cuimhne, comasan inntinn, agus ach aon rud nach caill sinn, comasan spioradail an Tighearna. 'S tha mi cinnteach cuideachd fhèin agus creutairean ann an Ìosa Crìosd agus gu bheil fhios aca dè an t-ainm a bh' orra no dè an làmh a bh' ann no càit an robh iad. Agus cha do chaill iad an aon nì feumail dhan a rinn muinntir Rùin, nach tèid gu bràth a thoirt bhuapa. Nach e am math fhèin a bhith, nach e? Nach e a tha cumhachdach? 'S na ceumannan sin às an aonachd agus ùrnaigh, tha latha ùr a' chur a thaobh, an latha ùrnaigh, agus, ach thug, agus thuirt an Tighearna ri Maois, carson a tha thu ag èigheach riumsa? Abair ri clann Israel a dhol air an aghaidh. Say to the children of Israel that they go forward. Sin tric a bhiodh neach-duine air adhart aig na h-òrdaighean ann an Tàlbhagh no anns na Hearadh no ann an Nis, agus feadhainn ann a tha a' miannachadh, tha sinn a' creidsinn, a dhol air an aghaidh, agus eagal orra a dhol air an aghaidh. Na biodh eagal orra, tha Crìosd ag ràdh ris na deisciobail. Na biodh eagal ort air thèid bhig, oir is e Dia a th' ann an àraidh an rìoghachd a thoirt dhuibh. Abair ri clann Israel a dhol air an aghaidh. A-nise tha sin, tha, a' labhairt gu nàdarrach, tha cunnartais an t-slighe, tha romhainn, chan eil fhios nach robh làithean an sin nad bheatha-sa is nam bheatha-sa. Agus ag ràdh, uill, chan urrainn sin a bhith. Cionnas as urrainn dhomh dhol air m' aghaidh? Tha a h-uile comas nàdair ag ràdh, chan urrainn dhut. 'S nuair a tha rinn an àite sin, 's ann às an àite sin a tha thusa agus mise a' dol a dh'aithneachadh cò e a tha a' riaghladh do bheatha. Agus chan e tuilleadh thusa no mise. Bha, fhuair a-mach Mister Gillies, tha mi cinnteach gun aithnich gu leòr againn, bha e na bliadhnaichean sin ann an Grosbost agus bhiodh e ag ràdh gun robh e a' creidsinn nach robh gluasad air bith air uachdar na h-uisgeachan às a' Mhuir Thruaigh gun an tug iad a' chiad cheum ann an creideamh. Agus thug iad a' chiad, agus smuain mu thimcheall ceumannan a tha sinn a' toirt anns an t-saoghal a th' ann an seo, a dh'ionnsaigh a' chrìoch a bheatha mhaireannaich. Agus mura toir sinn a' chiad cheum, gu cinnteach cha toir sinn an ceum mu dheireadh. Tha a' chiad cheum cudromach. Agus bhon uair sin, far an tòisich e an obair, bheir e air aghaidh e gu latha Ìosa Crìosd. Agus smuain a-rithist mu thimcheall an uile, agus gun do ràinig e an àite far an robh a' chiad air a bhreith às an dèidh, far an robh iad a' dol a dh'fhaighinn bàs, agus gun robh clann Israel, a' chiad breith, gun robh iad gu bhith air an cumail beò. Nuair a chòrd e againn fhìn gu suidheachadh spioradail gu bhith ag aithneachadh làmh an Tighearna nar freastal mu thimcheall Cionnas a tha gar glèidheadh beò? 'S e mìorbhail a th' ann sin. Saoghal, an fheòir, Sàtan, a h-uile cumhachd a tha a-muigh an siud, airson a h-uile milleadh a dhèanamh ortsa is ormsa. Is urrainn na cumhachdan sin a chur ann an gnìomhachas. Cò tha gar glèidheadh? Cuimhne agamsa ministear, cha tèid mi nas ainmeachadh, ach bha e na mhinistear ann an Uibhist, ann an Sgalpaigh, a bha a' faireachdainn aig òrdugh ann san Eilean Sgitheanach ann am Vaternish, air oidhche, chan eil mi ceart, air oidhche Haoine a bha. Agus 's e rannachadh air Beurla a bh' ann, cha robh tòrr agam mu dheidhinn Beurla, ach kept by the power of God. Agus an glèidheadh a tha an Tighearna a' dèanamh air a shluagh fhèin. Agus an glèidheadh a th' aige orra. Agus a h-uile cumhachd a th' aige airson uachdaranachd fhaighinn airson. Agus, uill, tha dearbhadh creideimh, agus leis sin tha an dearbhadh a th' ann seo air creideamh. Isaiah ag ràdh na bliadhnaichean às dèidh sin, mar a tha fhios againn, 700 bliadhna no mar sin mus tàinig an Tighearna Ìosa Crìosd, nuair a shiubhlas tu tro na h-uisgeachan, bidh mise maille riut. Agus tro na h-aibhnichean, cha tig iad thart. Nuair a dh'imicheas tu tron teine, cha loisgear thu. Agus cha dèan an lasair grèim ort. Agus tha, is smaoineachadh, bidh gearrachadh air a bhith gulach. Tha, airson, nuair a shiubhlas tu, chan eil Dia idir ag ràdh riutsa no riumsa, o, bidh e all right, na bi feagal ort. Tha, air siud no air seo, agus tha e ag ràdh gun siubhail thu tro na h-uisgeachan. Nuair a shiubhlas tu tro na h-uisgeachan, 's tha mi cinnteach, nuair a bha Isaiah teagasg mar sin, gun robh e a' beachdachadh air na h-uisgeachan air an robh sinn a' beachdachadh anns a' Bheul Thruaigh. Agus tha e ag ràdh, nuair a shiubhlas tu, chan ann ma shiubhlas tu, ach nuair a shiubhlas tu. Agus mar sin, tha sinn a' gabhail ris gun fheudrachainn an dòigh 's an àite 's an stiùireadh a tha Dia a' dèanamh air a shluagh fhèin gan ullachadh airson an dachaigh nèamhaidh, nuair a shiubhlas tu tro na h-uisgeachan, bidh mise maille riut. Agus bhruidhinn sinn ann am beagan bhriathran mu Mhìcheal Peadar an siud ann an Soisgeul Mhata. Agus tro na h-aibhnichean, cha tig iad thart. Tha cuimhne agaibh nuair a bha iad a' dol a-steach, nuair a bha iad a' dol a-steach, nuair a ràinig iad Abhainn Iòrdain, an Iòrdain, dè bha iad a' dol a dhèanamh, nam biodh Abhainn Iòrdain, nam biodh na h-àird, nam biodh an t-uisge ag èirigh mar a bhios e aig ceann dhen bhliadhna, agus mar sin cionnas a bha iad a' dol a dh'fhaighinn thairis air Abhainn Iòrdain. Nuair a bhios tu a' dol tro na h-uisgeachan, bidh mise maille ribh, agus tro na h-aibhnichean, cha tig iad thairis ort. Agus chan eil fhios nas iongantaiche, tro na teinnichean, cha dèan an lasair grèim ort. Tha cuimhne agaibh air Sadrach, Mesach agus Abednego, caraidean Daniel anns an àmhainn, 's e, agus an teas, na seachd uairean a bha na bu teasa. Agus Nebuchadnezzar, tha fear còmhla riutha anns an àmhainn, agus tha e coltach ri Mac Dhè. Agus bha iadsan a bha a' dol a chur teine riutha. Chaidh teine a chur riuthasan. Nach eil e gu math a bhith a' taobh an Tighearna? 'S cinnteach gu bheil. Nach eil e gu math a bhith a' taobh an Tighearna? Agus mi co-dhiù ag oidhirpeachadh air a bhith beachdachadh, feuchainn ri daingneachadh dheth. Smaoinich goirid mu dheidhinn Iònah. Sinn uile meadhanach co-dhiù eòlach air Iònah. Agus a thimcheall-fhaireachas. Agus Iònah, chaidh e sìos, tha Dia a' dèanamh soilleir dha gun robh e a' dol ga chur gu Nineveh. 'S e baile mòr, dorch, peacach a bh' ann an Nineveh. Mar a bha gu leòr eile de sheirbheisich an Tighearna, tha e a' tuilleadh is cus im bhonn-sa. Chan eil mi a' dol ann. Agus thàinig facal an Tighearna gu Iònah an dara h-uair. Tha mòran nas fheumail dhuinn, agus mòran nas iomchaidh dhuinn, agus mòran nas fheàrr dhuinn a' chiad uair a labhras Dia an àite rud a thachair do Iònas. Chun eil fhios agaibh, chan eil sinne nas làidire na Dia idir. Nas làidire againn. Thàinig facal an Tighearna gu Iònah an dara h-uair ag ràdh, Èirich, imich gu Nineveh. Tha e a' faighinn cothrom eile. Nach iongantach na cothroman a tha a' toirt dhuinne. Nach iongantach. Agus dh'èirich Iònas, agus chaidh e a rèir facal an Tighearna. Agus thòisich Iònah air dol tron a' bhaile astar aon latha, agus ghluais e agus thuirt e, Fhathast 40 latha agus sgriosair Nineveh. Agus anns an ochdamh earrainn, dh'èirich rìgh Nineveh, nuair a bheachdaicheas tu air rìoghachd às a bheil sinn beò, agus nuair a bheachdaicheas tu ma bheil sin do thoil, beachdachadh air an suidheachadh às a bheil sinn, agus chan e a-mhàin taobh uachdaranachd agus daoine a tha air an gairm airson gar riaghladh, ach na nithean cho fosgailte mì-dhiadhaidh agus cò idir a tha a' gabhail ainm an Tighearna. Cha bhiodh iongnadh sam bith ged a bhiodh sinn mar a tha sinn. Thàinig e gu sgeul rìgh Nineveh, agus dh'èirich e o rìgh-chathair, agus chuir e àlainn air, agus chòmhdaich e e fhèin le aodach saice, agus shuidh e ann an luaithre. Ciamar a tha sinn a' dol a thighinn air ais gu Dia? Uill, 's ann mar sin a rinn rìgh Nineveh. Sin mar a thàinig esan air ais gu Dia. Cò aige a tha ag ràdh, eil fhios, sin rìgh Nineveh, cha robh coltas sam bith, cha robh coltas sam bith diadhachd air-san, nach lean sinn an-còmhnaidh airson creutairean. Ach nach eil smuain na iomairean air Dia. Tha iad nar bailtean, tha iad, chan eil fhios againne cuideachd, eadhon nar teaghlaichean agus nar coitheanalan. Agus nach ann an eaglais ort fhèin is orm fhìn a tha na dleastanasan mu theimidh a leithid sin. Nach toir sinn fois dhan an Tighearna gum bi Ierusalem na cliù air an talamh. Gum bi e cho aithnichte cò a tha ri riaghladh, cò a tha a' dèanamh na mìorbhail. Agus dìreach, tha, smuain dìreach mu thimcheall, uill, tha mi an dòchas gu bheil e iomchaidh. Tha cuimhne agam ann an leabhar an Taisbeanaidh, agus chunnaic mi, tha Eòin ag ràdh, chunnaic mi nèamh nuadh agus talamh nuadh, oir chaidh a' chiad nèamh agus a' chiad talamh thairis, agus cha robh fairge ann nas mò. Cha robh fairge ann nas motha. 100 bliadhna air ais, bha mi cinnteach anns a' bhaile-sa fhèin, 's nar bailtean, an naidheachd a bhuail na bailtean, agus cumhachd agus dorchadas agus an t-uisgeachan agus an shuain, an oidhche a bha ann an siud. Agus tha Eòin ag ràdh, chunnaic mi nèamh nuadh agus talamh nuadh. So a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth were passed away. There was no more sea. Bha an t-shuain ann an siud tro chlann Israel. Bha eagal a' chuain orra, cha b' urrainn dhaibh, gu nàdarrach, ach chaidh iad thairis len casan tioram tro dhoimhneachd a' mhuir-thruaigh. Tha sinn a' dol a chrìochnachadh san 32mh Salm thairis air an 60, agus tha mi cinnteach gu bheil e a' toirt tlachd mhòr dhut fhèin is dhomh fhèin is dha na bràithrean a tha seo, an tì a-mhàin ri mìorbhaileachd, le treas is neart a làimh. Nì sinn facal goirid ùrnaigh. Nì sinn dìreach gum bi beannachadh nèamhaidh ruinn air do shluagh air an talamh, bhon àird an ear gun àird an iar, bhon àird a tuath is deas. Gu bheil thu ag obrachadh agus cò a bhacas tu. Cha do chruthaich thu, agus cha tug thu cumhachd do dhuine cruthaichte is rinn cathachadh nad aghaidh-sa. Fo sgeann na h-uisgeachan 's na cuantan 's na beanntan 's na nèamhan. Gum bi sinne mar sin air latha irioslachaidh agus latha ùrnaigh mar seo, air ar faighinn às an àite sin a tha a' cur an urram 's a' chliù ort fhèin, an Dia beò agus fìor, Ìosa Crìosd a chuir bhuat, Ìosa Crìosd a tha sinne gu bhith a' cuimhneachadh a bhàs gus an tig e. O, moladh dhut, a Thighearna, agus beannaich gach anam a tha thu fhèin a' taghadh 's a' roghnachadh 's ag ullachadh agus a' beannachadh, mar a tha thu fhèin a' dèanamh o shean, 's mar a bhios tu chun a' chrìoch. Beannaich luchd a bhios fo sgeann na fìrinn, 's gum bi thu fhèin, a Thighearna, do làthaireachd fhèin, buaidh do Spiorad Naomh, a' stiùireadh 's a' treòrachadh tron doimhneachd, suas gu àrdaichean, àrd, as àirde na na beanntan as àirde, eadhon gu casan fear-saoraidh, eadhon gu casan, gu bun a' chrann-ceusaidh an sin, agus ag amharc suas, agus a' beachdachadh air an fhuil, air an t-arp a chaidh a bhriseadh, agus an fhuil a chaidh a dhòrtadh, na h-uile chun glòir ainm-san.